how to say sorry. Przepraszam. Przepraszam. So, let's break this down to 3 syllables. The RZ is a zh sound, so prze, pra, sham. The SZ is a sh sound, so przepraszam. Przepraszam. Go ahead. Tell me you're sorry. Okay, I forgive you. Great job. To say, I don't want to talk to you, you say, nie chcę z tobą rozmawiać. Nie chcę z tobą rozmawiać. So, let's break these words down. Nie, chce. In Polish, the CH combination, the C is silent, and the E with the accent is an elm, so it's chce. Z, tobą. The A with the accent is an om, so it's tobą. Nie chcę z tobą rozmawiać. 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 The C with the accent is a ch sound. So it's nie chcę z tobą rozmawiać. Go ahead. Give it a shot. Great job. To say, don't even try. Nawet nie próbuj. Nawet nie próbuj. So, let's break it down. Nawet. The W sound like V's, so nawet. Nie próbuj. The O with the line accent is an U, so probuj. Nawet nie próbuj. Go ahead. Give it a shot. Perfect. That is how you say sorry.